Cä ji̱ la tɛth lɔaac bä kɛ message ci lɛl. Ruac mi gɔaa wec banɛ jɛ gaŋ kä banɛ lɛt thi̱n. Banɛ lɛt. Ko riɛk ɛmɛ bi jɛ thuk kɔn. Thɛr radiɛn bi jɛ ben thuk. Bɛ kɔn thuk kɛ näk kä banɛ jɛ wä thuk kɛ lätni. Ɛn jɛ ɛnɔ kɛ kui̱c ɛmɔ jɛ jiɔ̱ŋ yi thank you kɛ your video ɛ ci la̱t. Kä ci lɔcdä tɛth bä, bä ji̱ go̱o̱r ba ruac. Yɛn ŋuɛ̈ni Nuääri, kɛ yɛn ŋuɛ̈ni, kɛ yɛn gaatkɔ. Kɛ yɛn gaatkɔ ti yɛn kɔn diaal, cuŋnɛ kɛ yɛ kɛɛl. Cuŋnɛ kɛ yɛ kɛɛl, kɛ ɣöö riɛk ɛ lät yɛn ɛmɛ, gaŋ yɛn i̱ cieŋ. Thilɛ gua̱a̱th kɛɛl, ɛn ro̱o̱l Nuääri kɛɛliw. Guic nɛ yɛ ɣöö lät yɛn la̱t mi di̱i̱t, kuanhɛ diaal ɛ te yɛn thi̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ji̱n kuäär ŋuɛ̈tni kä Uror County, cä tɛth lɔaacdu, cä jek kä cä appreciation du cä nɛn. Kɔn, kɛ kɔn nɛɛkun ti go̱o̱rä ɣöö banɛ riɛk ɛmɛ banɛ la̱t kɛɛl. Ɛn jɛ ɛn kɛ ɣöö yɛn bä cu yɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö mi te yɛn thi̱n ciɛ mi tɔt, mi di̱i̱t, lät yɛn mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ɛn riɛk ɛn daanɛ ci kɔn jek. Thuk wi̱i̱dun. Kɛ ɣöö nɔ, dee jiɔŋ ji̱ bɔmɛ thi̱n, kɛ ɣöö wec la rɔm ɛ ŋuɛ̈t cuɔ. Yɛn ŋuɛ̈tni, ɛn ɛmɛ ɛ la̱tdun. Kä jɛn ɛn daanɛ ci yɛ thuk kɛ näk, kɛ ɣöö gaŋ yɛn dhɔrun. Kɛ kui̱c ɛmɔ, cä video di cä jek, bä ji̱ go̱o̱r bä ma ruac. Kɔn, kɛ kɔn nɛy ti cuŋ kɛɛl kɛ yɛ. Kɔn diaal. Ɛn mi dee nɛ luäŋ a lätni, lɛ nɛ a lɛt. Kɛ kui̱ kä ɣöö yɛn gaŋ yɛn cieŋ. Thilɛ mi dɔ̱diɛn, mi go̱o̱r nɛ yɛ gɛɛr ɣöö yɛn gaŋ yɛn cieŋ, banɛ jɛ la̱t kɛɛl. Ɛn mi luäŋ nɛ yɛ, bi nɛ yɛ la̱t bia, mi luäŋ yɛn bia la̱t. Bi dhɔran kulɛ te cuŋɔ. Kui̱c ɛmɔ, dee ji̱ jiök thank you. Dɔ̱ŋ kiɛ bi jek, ba lɛ wä löth ji̱ bä, kɛnɛ ti kɔŋ tin tekɛ internet, dɔ̱ŋ thil internet. Bi wä jek jiök ci jiök ji̱ la tɛth lɔaac. Ɛn cuɔ̱ŋ ɛ yɛ kɛɛl, yɛn diaal, kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn gaatkɔ. Ɛn kuäär matdä kä Nuäär, mi luɔ̱n ɛ ɣöö, thilɛ Nuäär mi te raar thi̱n. Yɛn diaal, nhɔakä yɛ, kä mi tëë mi tɔt mi dee luaŋ, la dee jɛ kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö kɛ yɛn gaatkɔ ti cuc, kɛ gaŋ cieŋ, kä li̱w yɛn. Kui̱c ɛmɔ, cä ji̱ appreciate bä, kɛ ɣöö raan mi cɛ wä ŋa̱c ɛ ɣöö nɛ kɔ cuŋ kɛ nɛ kɛɛl. A mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Dhalɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔmɔ. Dhalɛ nɛy ti ŋuan ɛ ɣöö bi raan ɛ wä la̱r ɛ nɛnɛ, ɛn ci lɔcdä tɛɛth, dhalɛ nɛy ti ŋuan. Täämɛ cɛ Nuääri ŋuan yɛ kɛ dhal. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee jiök thank you. Kɛ ɣöö ji̱n kuäär Uror County, ŋuɛ̈tni, ɛn ci la tɛth lɔaac, kä ŋot ɛ bä banɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl. Banɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ riɛk ɛmɛ lɛ kɔn ɛ kɔn Nuääri. Kɔn diaal. Kɛ ɣöö riɛk ɛmɛ jɛ kɔn jek kɔn diaal dhɔran kɛɛliw. Banɛ jɛ thuk kɛɛl. Kɛ ɣöö mi ci kɔn ɛ wä thuk kɛɛl, bɛ dhɔran, bɛ däk, kä mäni ɛ kɔn banɛ nɛy ti bi yic rɛy tëëkä mi te kɔn thi̱n. Pieri TV mal it, bel jɔk. Ɛn a ci la tɛth lɔaac kɛ video ci la̱t, ca ben jek ni jɛ. Kä ba jiök jäkä video dän ɛmɛ, ji̱ internet, ba jiök cä jiök thank you. Kä ba ruac kɔn ji̱. Ba ruac kɔn ji̱. Kɛ ɣöö ɛn tëk go̱o̱rä ni ɛn ruac. Tëk go̱o̱rä ni ciaŋ. Ɛn mat ɛ jɛn ta̱a̱dɛ nɔmɔ. Banɛ lät kɛɛl kɔn diaal. Mi canɛ lät kɛɛl gua̱thni diaal. Thilɛ ɣöö rɛy Lɔɔkä walɛ rɛy Bentiu walɛ rɛy Jikäny walɛ rɛy Fangak. Banɛ duɔl luäŋ. Banɛ duɔl luäŋ ɛ lätni. Ɛn jɛn cieŋ ɛ dhɔran kɔn diaal, ɛ dhɔran kɛɛliw. Kɛ ɣöö nɔ, ci jiök thank you, ba ruac kɛ phone. Bi jek. Ɛn jɛn. Kɛ ɣöö nɔ, jiök ni ji̱ thank you. Kɔn diaal ci Nuääri ci nɛ ji̱ jiök thank you. Kä wer kɛ wä, lätni bum, kɛ ɣöö ji̱n kuäär ŋuɛ̈tni. Kuäär ŋuɛ̈tni tëëkɛ buɔ̱m. Kɛ kɛn yɛn nɛy tin luäŋ ɣöö bɛ a dhɔr gaŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ cä jiök ban ruac kɛ phone. Bä phone go̱o̱r kiɛ bä phone te gɛk ɛ du go̱o̱r. Ban ruac bi jɔwdä liŋ. Ɛni bi Kuoth ɛ kɛɛl kɛ yɛ. Bi Kuoth yɛ gaŋ kɛ rɛy kä te diaal te yɛn thi̱n ɔ. Thilɛ ŋu kɛ ɣöö thilɛ duer mi canɛ la̱t gaŋ kɔn rɔ. La ben ɛ mak kɛ ni dhɔran ba kulɛ ben däk kiɛ ba yɛ ben näk. Kɛ kui̱c ɛmɔ ruɔ̱tdɛ jɛ thilɛ mi la te thil pek banɛ jɛ luäŋ ɛn ɛmɛ. Kɛ ɣöö canɛ te thi̱n kɛ run wäl te wi̱c. Ŋotdɛ banɛ jɛ luäŋ. Canɛ jɛ ku thuŋ luäŋ bä. Cuanɛ rɔ luär kɛ ɣöö mɔ kɔn rɔ luär. A jɛn bi jiääk ɔ lakin mɔ kɔn rɔ buɔ̱m bɛ gɔaa. Yɛn wayam Nuääri. Cuŋ nɛy kɛ yɛ kɛɛl kɔn Nuääri diaal. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö te nɛy kɛɛl kɛ yɛ. Ɛn mi luäŋ nɛy yɛ. La nɛy a luäŋ kɛ ɣöö ŋäc nɛy ɣöö cu yɛn kä lät yɛn la̱t mi di̱i̱t. Kɛ kui̱c ɛmɔ ji̱n kuäär Wuror mi ci rɔ lar. Kɛ ɣöö raan la rɔ a lar i̱ ji̱n ɣöö ba yi ŋa̱c. Ɛ ji̱ la rɔ a lar ɣöö ba yi ŋa̱c. Ce̱tkɛ mi ci nɛn kä ci liŋ kä ca yi liŋ ɛ nɛy diaal. Ci ŋa̱c ɛ te bä ji̱ go̱o̱r ka̱n ci ni dee ŋa̱c ɛ tɛmɛ bä ji̱ go̱o̱r ba ruac kɛ phone ɛ ɣöö di ciɛ lar ɛ ɣöö kɔn ci lɔcda tɛɛth. Ɛn jɛ ɛnɔ kɛ kui̱c ɛmɔ bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛn ŋuɛ̈ni diaal kɛ ɣöö ɛn la̱tdɛ ni Nuääri kä. Ɛn jɛ ɛnɔ ɛn mi dee cuɔ̱ŋ raan kɛɛl bä cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl ɛn cuɔ̱ŋ ɛ go̱o̱r ɛmɔ. Kɛ ruac kɛ whatever kɛ ŋu ɛmɛ banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Banɛ riɛk ɛmɔ banɛ jɛ thuk. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci la thank you. Ba video ba wä loth ji̱. Ɛ nɛy te kɔn bä tin la te kɛ internet biɛ wä liŋ ɣöö ca ji̱ jiök thank you kä ba ruac. Ɛn jɛ ɛn bɛ Kuoth bɛ yɛ gaŋ ɛ riŋni diaal ɛ tɔ̱. Ci nɛy lɔcda jɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛ. Ɛn jɛ ɛn banɛ te kɛɛl, banɛ lät kɛɛl, banɛ ti diaal luäŋ kɔn kɛɛl banɛ kɛ la̱t. Kɛ ɣöö yɛn wayam ɛ tɔ̱ ciɛ dhɔr gaŋ, ciɛ ŋämä gaŋ yɛ. Niɛ kɔn Nuääri mi thilɛ yɛn tɛmɛ dee Nuääri thiec cieŋ. Nuääri dee kɛ thiec cieŋ mi thilɛ wayam ɛ tɛmɛ mi cia rɔ kulɛ jiɛ yɛn ŋuɛ̈ni bia cieŋ gaŋ dee Nuääri dee kɛ thiec cieŋ. Kɛ ɣöö nɔ yɛn gaat kɔ diaal ci nɛy yɛ jiök ɛn ɣöö cia la̱t la̱t kä ŋotdɛ bia la̱t ɛmɛn ɣöö bɛ thuɔ̱k. Bia gɔɔydɛ wä jek cäŋ ɛ dɔ̱. Cäŋ ɛ wä la̱t ɛmɛ wä thuɔ̱k bia gɔɔydɛ jek. Bia gɔɔydɛ bia jek. Ɛ tɛmɛ ni ɛn tɛmɛ. Thilɛ mi bi wayam nyɔk ɛ pa̱raar kä ti diaal ɛ ba la̱t. Wayam thilɛ mi bi nyɔk ɛ pa̱raar kä ti bi la̱tkɛ. Kɛn kɛ mali kiɛ kɛ ŋuni. Ca yɛ bi nyɔk kɛ la̱r i̱ yɛn wayam mi tëë ram mi bi jɛ jiök i̱ lo̱k ɛ yɛ. Ɛn ɛmɔ ca bi la̱t. Mɔ ba wayam lo̱k thi̱n ɛn ɛmɔ ca bi la̱t. Liɛŋɛ yɛn i̱ gɔaa yɛn wayam kɛɛliw. Cuɔmɛ ni rɔɔdun. Ɛn mɔ ba la̱t ɔ. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö mi ka̱n yɛ mat thi̱n nɔmɔ cɛ bi la̱t. Kɛ ɣöö kui̱dun di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kui̱dun di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä yɛn cual yɛ wayam ni go̱lä. Kä yɛn Nuäär wayam. La̱tdɛ kɛ ɣöö gaŋ yɛn ciëŋdun, gaŋ yɛn muɔɔrikun, gaŋ yɛn nyimuɔɔrikun, gaŋ yɛn dämuɔɔrikun. Ɛn mɔ ba nyɔk ɛ lät ni mɔ. Kä wayɛ pa̱raar thi̱n nɔmɔ cɛ bi lät. Ruac mi ko̱k ko̱k bi kɛn ɛ liŋ bä kɛn diecni ni cuali diecni. Ɛn mɔ bi kɛn ɛ la̱tdɛ kä ba yɛ pa̱raar thi̱n nɔmɔ cɛ bi lät. Kɛ kɔn Nuäärä kɛ kɔn do̱r, kɛ kɔn do̱r mi di̱i̱t. Mi canɛ jɛ lar nɛnɛ banɛ jal kɛ tuŋ mi cual i̱ wayam. Ba kɔn dhil lɛ la̱r kɛ mi la thuɔ̱k kä banɛ jɛ la̱t kɛɛl kɛ kumɛ. Kumɛ jɛ bi ben yuuth ɛn ɣöö yɛn Nuääri i̱ bɛ kɔn yuuth kä cäŋ wa wä la̱t kɛ ŋɔaani. Kä bɛ wä wayam ɛmɔ wä kɛ ji̱ ri cieŋ. Thilɛ mi ciɛrɛ kɛ nɔmɔ. Nɔmɔ jɛ ŋuɔɔk. Cɛ rɔ bi nyɔk. Ɛn ɛ ɣän kuäär Nuääri. Cäŋ wëë wä tuɔɔk. Bia jɔw rɔ bia liŋ. Kä bia cuɔ̱ŋ ɣä kɛɛl. Cäŋ wa yɛ wä cäŋ jiäk. Bä nɛn. Kä bia cuɔ̱ŋ ɣä kɛɛl. Bä lat ruacdun. Kɛ kui̱c ɛmɔ. La̱tdɛ la̱t ɛmɛ gaŋni cieŋ. Gaŋni cieŋ kɛɛl kɔn diaal. Ɛn jɛ ɛnɔ kɛ kui̱c ɛmɔ. Cä jɛ jiök thank you. A mi dɔ̱diɛn kä Akobo County. Cä wut mi cɔal i̱ kuäär Akobo County. Cɔal i̱ Wi̱i̱ Yual Dak, Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yual Dak. Cä ji̱ nɛn ci duɔl, ci duɔl duɔl kä ci ruac. Tëëkɛ ram kɛl mi ci pa̱r wi̱i̱ Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yual Dak, kuäär Akobo County Commissioner. Tëë ram kɛl mi important mi ci pa̱r wi̱i̱. La Puɔl bi, Puɔl Ruɔt ba yɔɔc. Ciɛ ram mi di̱t pa̱r wi̱i̱. La̱tdɛ lätdɛ ciɛ la̱t mi thia̱k. Kä cä ji̱ nɛn ɛ ku appreciation ku jɛ la̱t. Kä ciɛ päl. Ɛ kulɛ palä jɛ ruëëcän. Kiɛ lɛ ŋu jɛn dee thiecni jɛ kä ji̱. Anɛ diaal kɔ päl wut ɛ cɔal Ruɔt ba yɔ̱ɔ̱c mi lätdɛ. Ɛ ɣöö ba yɛ nɛn, ɛ ba yɛ nɛn ɛ ɣöö tëë riɛk mi tɛɛ yɛ kiɛ tëë yɛn i̱di ɛ jɛ wut ina. Ɣöö ɛn riɛk diaal ɛn kɔn ba kɛ nɛn kiɛ ba kɛ ŋa̱c i̱ ŋu mi tuɔɔk ɛ Puɔl bi. Ɛ first person mi diri jiö thank you. Mi tëë ram mi la wa tëë mi ca la̱t. Ram kɛl mi ni ɛn ɛ diaal ɛ kɔn ɛ kual ɛ luäk ɛn ɛ diaal. Ɛ kui̱dɛ. Ku la̱t ɛ jɛ la̱t ɛ la wee bɛ wänä gua̱nh ti kɔn ɛ dee naath thi̱n bɛ kɛ wä nyuɔ̱ɔ̱th bɛ kɛ thiec kä nyuuth ɛ kɛ naath. Ni ɛ ji̱n thilɛ mi ci la̱t mi ci ɛnɔ dɔ̱ŋ ci tɛɛrɛ ko̱r walɛ ci wä tɛ̈ɛ̈k wa yɛrɛ tɛ̈ɛ̈k thi̱n. La mi ca la̱t ɛ Puɔl Ruɔt ken ɛ la̱t. Ɛ ɣöö ba ŋa̱c ti yɛn kɛ riɛk kä Akobo dhaat ɛ Puɔl bi. La ɣöö banɛ na wä la nɛ ci na li̱w kiɛ banɛ na wä liak a ci ɣöö cɛ tëëdi. Ni ɛ luäk ɛ naan ɛ la wä luäk ɛ naan ɛ luäk ɛ nɛy tin cuc duŋ thil yɛn wut ɛ daan ca dee ŋa̱c kä ca kɛ dee luäk. Mal ma gɔaa. John Wi̱i̱ Yual Lual. John Wi̱i̱ Yual Lual. Okay, sorry. John Wi̱i̱ Yual Lual. John Wi̱i̱ Yual Lual, sorry, yɔ. Ruacɛ John Wi̱i̱ Yual Lual. Kɛ kuecä jɛ gɔaa. Mim John Wi̱i̱ Yual Lual. Ɣän bä ma tɔɔt ma bä lath kä tension du. Ci ram kɛl mi important ciɛ pa̱r wi̱i̱c. Ciɛ pa̱r wi̱i̱c gua̱a̱n ruac ithin. Ɛ nɛy diaal, cä nɛy diaal cä dee kɛɛr iŋu wa wä bɛr. Wut ɛ cɔal i̱ Puɔl bi ciɛ wut mi di̱t pa̱r wi̱i̱c rɛy ruacdu mi latdi. Ɛ ɣöö ba yɛ nɛn kiɛ ba rik ti kɔn diaal ba kɛ la̱t kiɛ ba nɛy ti kɔn ba kɛ luäk kiɛ ba män ŋu kɛn ŋu ti kɔn. Ɛ wut cɔal i̱ Puɔl bi ciɛ ji̱n. Kɔn lam na raan a ka̱m na min ca la̱t a jɛn bi dhɔraan wä nhiamɔ a jɛn bi nɛ kɔn lät ɔ a jɛn bi raan lät kɛ lɔny mi gɔaa. A jɛn bi raan rɔɔdɛ tɛt kɛ la̱t ɔ. Ɛ lam mi la cuali ɣöö nɛnɛ bi raan lar i̱ cɛ nɛmɛ la̱t. Ram mi ci cuuc cɛ rɛ kɛ wut ɣal Puɔl bi. Ɛ very important cäŋ thilɛ mi go̱o̱r, thilɛ mi go̱o̱r ɛ lɔ̱ŋ lakin biɛ ŋa̱c ji̱n kuäär wec ɛ ɣöö cɛ la la̱t kä Akobo. Ci nɛɛ nɛn kɔn diaal. Ci nɛɛ nɛn kɔn diaal. Kɔn ji̱ wee muɔ̱ɔ̱n diaal ci nɛɛ nɛn. Mi ken yɛ nɛn kä Akobo kɔn ci nɛɛ nɛn. Kɛ ɣän bä ciël ɛ ŋa̱c bä ɣöö ɣän ŋa̱th dhaat ɣän kuäär Nuɔɔr kä ŋuan. Kɛ ɣöö yɛn bä ci wi̱dun tëë ta̱a̱ dɔ̱diɛn ci a kɛɛr pek yɛn bä. No, ciɛ blaming raan ba la̱r duɔ̱ɔ̱r kuäärä. Kuäär la ja rɔ ma̱a̱ny. Ko yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ a yɛ la̱r mi a gua̱a̱m wec gua̱a̱r cua ra wiaa ca raan bɛl. Cua ra wiaa ca raan lɛ duɔ̱ɔ̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Lɛ raan rɔ ma̱a̱ny mi cɛ duɔ̱ɔ̱r pär wi̱c. Ciɛ jun ram mɛ cɔal i̱ Peter Pal Yiënɛ. Ciɛ blame cien bɛl i̱ jɛ kua̱r ɔ mac ni jɛ tëë mi ci pa̱r wi̱i̱c. Kä jɛn ɛ kuäär ɛn kua̱r. Ɛn kua̱r pa̱nykiɛn mɛ cakɛ bia jiök kɛ ci nɛmɛ lɛl inɔ bikɛ lät i̱di. Lat i̱ bi lät ikɛ kä kɛn pa̱nykiɛn lät ni kɛn inaath kä mi tëë mi cɛ lɛl ba la̱r jɛ. Banɛ mi cɔal i̱ leadership ŋa̱c inɛy kɔn wäri mi cɔal i̱ kuäär banɛ luɔt ɛ ŋa̱c inɛy. Kɛ ɣöö kɛn kɔn luɔt ɛ ni ŋa̱c nɛy diaal i̱ ŋuan kɛn kɛ luɔt ɛ ni ŋa̱c. Ɛn ɣöö kuäär mi la bɛlkɛ, ɣöö kuäär mi la kuethkɛ, ɣöö kuäär mi la lɛ̈ɛ̈l kɛ ya̱a̱c kɛ thiec, ɣöö kuäär mi la tëëdi kɛn yɛn ɛ ni ŋa̱c. I̱ yɛn inɛnɛ ca kuäär bi kɛk, ca kɛk tëëdi kä duɔ̱ɔ̱r lɛ̈tdɛ ni nyin nɛɛni diaal lɛ̈tdɛ nhiam na. Kuanɛ kuäär luɔt ɛ ŋa̱c kɔn wäri ɛ jɛn banɛ wä nhiam ɔ. Kuäär kuanɛ luɔt ɛ ŋa̱c ɣöö kuäär ɛ mi cɔal i̱ kuäär kɛ thok Nuääri. Ɛ mi tëë mi cɛ dui̱r la la̱r jɛ jɛ. Kɛ ba rɔ maany kɛ jɛ kɛ cɛ bi nyɔk. Ɛŋa mi dee puɔl bi ku leny kɛ la̱t. Kä ti ca la̱t kän rɛy lɔɔkä ɛn täämɛ ɛŋa. Ɣän bä cuɔ̱ɔ̱n ɛ lat in, ɣän bä cuɔ̱ɔ̱n ɛ lat, ɣän kuäär Nuääri. Mi cä nɛn ɛ ka̱n cuɔ̱ɔ̱n ɛ ka̱m raar, ɣän bä cuɔ̱ɔ̱n ɛ bɛ lat. Anyway, nɔmɔ ciɛ big deal, lakin jiök ni ji̱ ci ram mi important ciɛ pa̱r wi̱i̱c. Kua̱r ɔ mac ni ji̱ kɛ ɣöö a wut ɛmɛ cɛ la̱t mi di̱i̱t cɛ la̱t. Rɛy rikä nɛmɛ cɛ la̱t mi di̱i̱t cɛ la̱t.